Kingumunaasiit juulleriartulerpoq. Juullip nipaa tassalu erinnat tusaqqoornartut tussiarpalaarnerit juulleriartornerani tusarsaasalerpoq. Juullerpalaarluni sumiiffinni assigiinngitsuni tusarnaartitsinerit juulleriartornerani aamma pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Taamaammat minutsini 25-ni tulliuttuni sungiusarnerit angerlarsimaffimmilu appillattaarnerit ilaqutariit Jeremiassennikkut ilaatigut allanik erinarsoqateqarlutik appillattaassapput. Isiginnaarluarisi. Nuliariit Pertsi aamma Jens Karl Jeremiassen angerlarsimaffimmini juulleriartornerani appisimaartut takusaqarfigilaarniartigit. Perti aamma Jens Kaali nalunngisatillu erinarsoqatigiiaqqanik misiliisimapput iluffatsillugulu. Taakkua Uummannap oqaluffiani sungiusartut takulaarniartigit. Jens Kaali isumaqarpoq Piitarlu misileerusulersimallutik. Piitarlu oqaluuterujoortarnitsinni imaat pilerittakkiartulersimavugut, soorlu misilinniarlunga erinarsoqattaarneq soorlu. Pilerittaal eqqaallattaarlutigu oqaluukkaangatta ilaannikkut eqqaallattaaraluttuinnarlutigu taama misilikkusuleratsigu. Tamaani piumasoqassanersoq apersuilaariarattalu taava ikittunnguugaluarluta misilipparput. Aallaqqaammut aallarteqqaaratta imaat akunnattuunngeqqaalaarrakkatta. Imaat. Taava aappassaaneeratta imaat akunnattuunngajunnaarnerulaarluta. Taava massakkut pingajussaarpugut, pingajussaarnitsinni malunnarsivoq niperput tamatta imaat atiartulereersimagipput. Tullissaanut imaat, tassami akuttoqatigissaarnertaa suli iluamik angunngilagut, taavalu nipigut ataatsikkut aallartittarnerat suli iluamik angunngilagut taakku. Aamma aaqqissoortussaavagut kingullinnguutsipajaarlugu tassami. Uku erinnat, nuutinut erinaasat eqqornissaat taakku pingaarnerit siulliunnerugatsigu. Arnannguaq Qeqertami erinarsoqatigiinni ilaasareersimavoq. 2005-imi Qeqertami erinarsoqatigiinnut ilaasalernikuuvunga. Tassanngaanniit maanga nuunnissap tungaanut 2022 tungaanut peqataasarnikuullunga. Pikiti meeraallunili Niaqornani tussiaqattaartalersimavoq. Niaqornani meeraalluta tussiaqattaartarpugut. Taava 14 ukioqarlunga ataasiarlugu Niaqornani. Taava angalasarnera peqqutaalluni. Sumungaatsiaq erinarsortarnikuunngilanga. Kisianni 80 aallartilaarnerani ittuaraluarsinnaallunga maani ilaasalerpunga. Siullermik allaapput. Erinarsoqatigiit taava kingornatigut unimmata. Erinakkormiuugama. Kisianni massakkullu ukiut kingulliit peqquteqavissumik. Ilaasarnera tamakkiisuujunnaarnermik nangaasutigisalerakku. Qujanartumillu paasineqartarlunga erinarsoqatigiinni. Taava massakkut ukununnga ilaavunga Piitakkunnut isersimanertut nalaarlugu. Aatsaallu iluamik takullugit. Akueriinnarsimavunga sivikimma taanna. Perti meeraallunili aamma erinarsoqattaartuni ilaasarpoq. Inuusuttuaraallungali immaqaluunniit oqaraanni meeraallungali. Erinarsoqattaartuni ilaasarpunga. Juullikkunni, påskikkunni, Taavalu assigiinngitsunik erinarsoriartarluta. Taava Uummannami maanga nooriaratta aalajangeraluarama juullikkunni eqqissilluta imaattorniarluta. Ernutseriutaa. Naalagiaannarniarluta. Kisianni ukua aallartitseriarmata aamma pilerittallunga pinngitsoorsinnaarpasinnginnakku aamma peqataaleriataarpunga. Juulleriartornerani tussiaqattaartunut erinarsoqatigiinnut peqataanera uannut isumaqartorujussuusarpoq. Soorlu misinnarnerusarami nuannaralunga erinarsornermik nuannarisaqarluni. Juulleriartornera soorlu misinnarnerusartoq. Ulapinnalaartaraluarpoq sungiusarnerit. Massakkut aatsaat pingajussaat sungiusariaratta aamma qanillilluinnalertorlu uani. Aamma ulapinnarpallaannginnami ikittunnguulluni qanoq oqartarpat. Isumaqatigiiallariaannaalluni sungiusalaarnermut, sungiusalaarnissamut. Qasigiannguaniikkallaratta qaagikkunnut ilaanikuuvunga, aamma niperpoqarallarmat niperpummi ilaanikuuvunga, taava Nuummi erinnanut ilaanikuuvunga, aamma ikittunnguulluta. Taava maanga nuunnissatut tungaanut Uummatinipaakkut. Taakkua ukiut tallimat sinnilaarlugit ingerlappagut. Maqaasinarpoq aamma taakkunnguit. Qiangajammat. Maqaasinartorujuupput. Eqqaamavassi. Ila. Ataatsimoorneq soorlu erinarsoqatigiittut uagut Uummatinipaanik qanittuaraaranngornikuugatta. Taava ataatsimoortarnerput nuannersuarsuarsuarluni. Ingerlarsoqatiginikuullugit soorunalimi misigissutsikkut attortinnarpoq, ila juullip tungaanut piareersaqatigisarnikuullugit immiussisarnikuulluta. Soorunalimi maqaasinaq. Aamma nalunngilara maqaasingaatigut. Kisianni ukunnguit aamma aallarteqatigineri, aallaqqatigeriataarneri aamma nuannerpoq. Inuttut aamma qanillivagut. Maqaasisaqaraluarluta. Tassa sumiikkaluarani juulleriartornerani immaqa inuppassuusugut qanigisagut ila eqqaaqqajaasarpagut, soorlu aatsaannguaq Uummatinipaakkut eqqaagikka aamma uani pikkunarnerpaavoq, qiassaq. Angajulleqquterput juullisioqatigeqqaanngitsuulerparput. Ilaquttagut Nuummiittut aamma eqqaamanartorujuupput. Ila misigissutsit qaffakaasarami juullilernerani, juullip tipaatsunnartorsuani misigisaqaqatigisartakkat pinngitsoorsinnaanngisat. Soorunalimi taakkunnguit aamma eqqaallattaaginnavippagut. Aamma kisianni aamma illuatungaani ernutartaarnikooriaratta ila ernutannguarput juullisioqatigeqqaalerparput. Aamma taanna pilluarnartorujussuuvoq. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq ila. Aamma qujanartumik massakkut ila attaveqaassuit ajornannginnamik Messengerikkut imaluunniit FaceTime-ikkut ilaquttagut maqaasisagut kammalaatigut takoriaannaasaratsigit oqaluullugillu. Tamannguarmik juullisiorluarnissaannik kissaappakka. Piitap eqqaavaa aallartinnerminniit pingajussaaneerlutik massakkut sungiusarlutik. Issangatigaarput immaqa 14 missaa. Uagutsinnut pulaarsimaarusaratta eqqartuisaanngualeriarluta misilillattaaleratta. Taava ilassarsiulaariarluta aallartikkut massakkut pingajussaat sungiusarpugut. Ingerlaqqulaarpugut juullerpalaarnissaanut. Tassa juulleriartornerani sungiusartarneq tussiaqattaartuni ilaasarluni. Oqaatigiuminaappoq qanorpiaq. Soorlumi imaluunniit misiginartarpoq soorlu tunniussaqarluni. Juullikkunni tussiaqattaarluni nuannertarpoq misigisaq taanna. Soorluluunniit ilaanni pisussaaffittut misiginartarpoq. Taamani tussiaqattaartuni ilaasarneq ukiorpaalunnguanngorpummi tussiaqattaaqataasartoq kisiannili aamma ukiut arlaanni ilaanngitsoortaartarlutik. Ilaanngikkaangamilu usoruttartarivassooq. Ilaqutariit Jeremiassennikkut angerlarsimaffiannut peqqilaassuugut. Tassani paniat Najaaja juullisiummik erinarsortoq tusarfigissavarput. Ilaqutariit oqaluttuartilaarpagut nipilersorlunilu erinarsorneq qanoq ilaqutariinneranut pingaaruteqartiginersoq. Nuliara naapeqqaarnitsinni imaat, allaqqammat nipilersorneq ajorpugut, kisianni erinarsoqattaarneq taamanikkut sammineruarput. Kingorna uatsinniinnaanerusoq angerlarsimaffimmi nipilersorujoortarsinnarluta kingorna tassa siaruariartorusaarpoq. Taava meeraqaleratta meeqqagut nipilersornermi aamma tamarmik imaat piginnaaneqareeramik appisimaarujoortarput. Nipilersornermi ilinniarfimmiittarput uku panigut. Taava ernigut guitarernerullutik naalungiaruna pattagiarluni aamma tamarmik pattattarput aamma. Kisianni nipilersuutit aamma sinneri eqaarpasinngilaat. Uanga meeqqakka mikisuaraannguusulli erinarsorfigerujoortarakkit assigiinngitsunik. Taavalu oqalussinnaaleraangata arlaannik ilinniartittarlugit erinarsuutinik, erinarsorujoorfigalugit, tussiarfigalugit, sinnassartarnerani mikinerani tussiarfigerujoortarnikuuakka, taamaattumik sungiusimavaa aamma juulleriartornerani taamatullu assigiinngitsunik atuillattaartarluta. Mikillungali nipilersuutit ilikkariartorpakka. Immaqa pingasunik ukioqarlunga sisamaanngippat anaanai ilinniartittaraminga. Taava atualiiviillunga erinarsortalerama, erinarsortalerlunga qarlortartalertarnikuugaluarpunga maannakkut angiartarpunga. Erinarsortarpunga guitari aallartikkaluarnikuuara ukiut kingulleq. Soqutigiunnaarlugulu ingerlatiinnanga. Taava aamma musikskolimi qarlortartarnikuuvunga klarinetsimik. Ukioq ataasiugunarpoq. Ukioq ataaseq marluk. Nadia erinarsortoq tusalaarniartigu.